Sám vylal. No! Sám vylal. Teraz ty, Zdenko. Vlado, ideš. Takže ide nám Zanussi. Dobre, počkaj. Uchopilo, to už natáčam teraz. Zanussi nám uchopilo brčko. Dobre, ja to vypijem, ale... No nie, nevypijem. Ja to nasajem a dám to Naseješ a ja to vypijem. do pohárika. Áno, áno, berem. Jasné. Áno, a mám to všetko. Ešte má to viac. To si mal vypiť, ty Vlado. Ale ináč, Zanussi, ale však tam je mapa jak Európa na stole. Máme to, Zanussi, mám ťa natočeného. Dobre, Božka. Bojem sa, ty kurva jedna. Áno, dvakrát, raz dnu a raz von. Čau. Čau.